Республикӑра вӑрҫӑ ачисене социаллӑ пулӑшу кӳрес енпе ҫӗнӗ саккун проектне хатӗрлеҫҫӗ. Вӑл Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ тӗлне 14 ҫултан кӗҫӗнрех пулнӑ ачасене пырса тивӗ. Хаваслӑ та телейлӗ ачалӑх кунӗсемпе киленсе пурӑнас вырӑнне вӗсем выҫлӑхпа нушалӑх курса, ҫамрӑк хул-ҫурӑмне шеллемесӗр аслисемпе пӗр тан тылра тӑрӑшнӑ. Вӗсенчен пӗри Куславкка районӗнчи Тӗрлемес ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Маргарита Мельникова. Астӑвап только эпир постоянно ҫӳресе пучах пуҫтарма уя. Постоянно пуҫтаратӑм, пире паратчӗҫ сумка ҫам пек или мих пуҫтарса ҫӳретпӗр ҫавна. Шкула килетпӗр, пирӗн чернилсем шӑнса ларатчӗҫ. И вот сывласа алӑсемпе ҫав чернильницӑна ӑшӑтса эпир ҫырса. И шкулра тоже лараттӑмччӗ фуфайкӑсемпе питӗ-питӗ сивӗ пулса. Шкулран тухатпӑр, ҫиес килет. Маргарита Мельникова пек хура-шурне курнӑ ҫынсем чылай пирӗн хушӑра. Халӗ вӗсем 80 ҫултан та каҫнӑ ӗнтӗ. Ачалӑхри пек вӑр-вар ӗҫлеймеҫҫӗ, сывлӑхӗ те хавшанӑ. Ҫӗнӗ саккун проекчӗ шӑпах вӗсене пулӑшу кӳрес тӗллеве пурнӑҫлӗ. Вӑрҫӑ ачи статуса 1928 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен пуҫласа 1945 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 4-мӗшӗччен ҫуралнисем тивӗҫме пултараҫҫӗ. Республикӑра вӗсен шучӗ 70 пин ытла. Вӑрҫӑ ачисем тухтӑр патне, ҫавӑн пекех социаллӑ пулӑшу паракан учрежденисене черетсӗр ҫӳреме пултарӗҫ. Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу паракан комплекслӑ центрта скайп ҫыхӑнӑвӗ ӗҫлет. Кунти ӗҫченсемпе психологсем аслӑ ӑрури ҫынсене тӗрлӗ енлӗн пулӑшу кӳреҫҫӗ, ыйтусене хуравлаҫҫӗ, канаш-сӗнӳ параҫҫӗ, чуна уҫса калаҫаҫҫӗ. Тухса ҫӳрейменнисем патне килне каяҫҫӗ. Килте ларакан Мирра Буркина социаллӑ ӗҫчен килессине кашни эрнерех чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Вӑл кинемее апат-ҫимӗҫпе, эмелсемпе тата ытти хатӗрсемпе тивӗҫтерет. Халӗ вара вӑл тӗнчере усал чир алхаснине кура вирусран сыхланмалли мелсене аса илтерчӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсен сывлӑхне упрамаллине уйрӑммӑн палӑртрӗ. Пӗтӗмпех пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Кил-ҫурт таврашӗнче вӗсен пурнӑҫне кӑшт ҫӑмӑллатас тесе юратаҫҫӗ. Хам та вӗсене юрататӑп эпӗ. Мана хӑйсем пурӑнса хӑйсен опычӗпе темелле пӗтӗмпех вӗрентсе пыраҫ. Мира Николаевна та вӑрҫӑ ахрӑмне тӳснӗ ача. Ҫак хаяр вӑхӑтра 11 ҫулти хӗр шкул хыҫҫӑн госпитале васканӑ. Унта вӑл аманнӑ салтаксене сиплеме пулӑшнӑ, эмел курӑкӗсем пуҫтарнӑ. Республикӑра аслӑ ӑрури ҫынсене ҫакӑн евӗр социаллӑ пулӑшу панишӗн чунтан савӑннине пӗлтерет вӑл. Ҫӗнӗ саккун вӑя кӗрсен вӑрҫӑ ачисем килти социаллӑ пулӑшӑва та черетсӗр илме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев, Юрий Марков.